Nyob zoo, hnub no muaj sij hawm kuv yuav los tham ob peb lo lus. Kuv kuj hnov muaj ib txhia lawv kuj tham txog qhov ntawm qhov yuav muaj ib tug laus no yog tej niam tej txiv ntawd na yom, noj tsis qab nyob tsis zoo los hais tias nruam sim. Mas muaj ib txhia yeej yog nom yog tswv lawm, mas lawv hais tias xav kom los pauv dua, pauv peb cov kev uas nim no tua tsiaj tua txhu ntawd na yom. Yog cov txom nyem los kom txhob ua li ntawd, txhob yuam no na. Tab sis kuv yuav tham ib qho rau peb sawv daws tau mloog. Qhov ntawd yeej muaj tseeb thiab. Tab sis thaum ub na yom, tos tej niam tej txiv luag hais tias yog koj nrhiav tsis tau nyuj coj los tua rau ces cab rau nram tswg. Qhov no mas sawv daws tsis txhob muab xav rau qhov uas hais tias yog phem, tsis yog li ntawd na. Luag ua ib qho qauv rau sawv daws kom sawv daws nquag xyaum zoo, rau siab khwv koj lub neej. Peb ua ib tug neeg nyob, leej niam leej txiv luag yug kiag tau yus, peb tag kis luag twb nrhiav lub npe rau yus na, kom sawv daws ib leeg tuaj khi txoj hlua ua kev zoo siab rau yus. Ruam thib ib yog qhov ntawd os. Ruam thib ob, yog li ntawd, yog thaum koj muaj cuab muaj yim, koj nrhiav cuab nrhiav yim koj yuav mus ua koj lub neej. Lawv muaj thiab pluag, lawv tsis tau hais tias yog li ntawd ces muab cab rau nram tswg na. Muaj thiab pluag los tau mus qib mus txais coj los nta koj lub cuab lub yim ntawd kom tiav tag nrho huv si. Dhau tod, tshuav nuj tshuav nqi npaum li cas, niam thiab txiv them tau li cas them ntawd, them tsis tau los cov pees lawm koj yuav tau los mus khwv them qhov me ntsis thiab. Tab sis cov no mas yog cov tsawg tsawg na. Ho qhov ntau no ces txawm hais tias lawv yeej nta koj lub cuab lub yim dhau kiag li na. Mus li ntawd ces yog ob zaug na, ua ib tug neeg koj sawv los ua koj lub neej, niam thiab txiv lawv ua kev zoo siab rau koj yog ob zaug na. Yog li ntawd, zaum thib peb yog zaum koj niam thiab koj txiv lawv nruam sim, koj yuav tau pom txog koj cov txiaj cov ntsim na. Ces yog li ntawd koj yuav tau npaj kom txaus rau lawv, txawm tsis muaj kom npaum li cas los kom dhau koj niam thiab koj txiv lub ntees ntawd kom dhau na. Yog li ntawd mas thiaj tsim nyog. Ho yog koj tsis rau siab ces luag tias muam phauj txiv dab laug tuaj, cuab tsa lawv tuaj ces yog ntawd ces lawv tsis txaus siab lawm, lawv twb nta rau koj los ne. Yog li ntawd ces lawv yuav tau hais lo puas lus hnyav rau koj los koj yuav tau xav ntawm koj tus kheej. Koj tsis txhob hais tias lawv ua li ntawd rau koj, lwm hnub txog koj hnub, koj cov me nyuam yuav ua tib yam li ntawd. Ces yog koj siv zog lawm no ces lwm hnub ces koj cov me nyuam los yeej siv zog. Peb ua tib neeg nyob na kuv hais ncaj os, yog yus rau siab yus lub neej, yus kho yus lub neej, yus niam yus txiv yus los mus lawm los hais tshab hais tias lwm hnub koj cov me nyuam los lawv yeej rau siab tib yam nkaus li ntawd na mog. Nws zoo li ntawd. Ho yog koj tsis rau siab koj lub neej, lwm hnub koj cov me tub me nyuam los lawv tsis rau siab lawv lub neej tib yam na. Ces yog li ntawd ces qhov ntawd mas yog ua ib qho kev kawm na, luag hais tias koj tha tsis tau li teb li chaw, tsis tau raws li me tub me nyuam ces yog ntawd ces lub rooj tsis nqis. Qhov ntawd luag hais ua ib qho npej yaj ntawm qhov ntawd no ua kev kawm rau sawv daws kom sawv daws tau tau qhov kev paub ntawd mus es kom yus rau siab yus lub neej xwb na. Kuv hais no rau nej, sawv daws tsis txhob mus xav hais tias ub, muaj li cas ua li ntawd. Nws tsis yog li ntawd. Tsis tas li ntawd los cov ntawd na yog koj ua rau, koj tua tsiaj tua txhu rau mas yog kev sib hlub xwb na. Nco txog txoj kev hais tias kuv niam thiab kuv txiv hlub kuv, ces koj noj ib pluag los yus xav kom sawv daws nyob txhij zog. Nws mus li ntawd na. Es qab tsuag los sawv daws noj ib yam, tsuas yog li ntawd xwb os. Ho neeg tuag ces ib yam tsiaj tuag, ib yam tej xyoob ntoo tuag thiab xwb na. Yuav kom ua ib co niag tsiaj rau es yuav cab tau mus tau tsis tau, yuav cab tsis tau tsiaj mus na. Tuag ces lwj ces ua av lawm xwb. Tab sis txoj kev ua no no mas yog ua ub ua no rau, tua tsiaj tua txhu rau, es muaj tshais muaj su muaj hmo, yus yuav noj ib pluag es yus hlub hlub yus cov, yus niam yus txiv tib yam li thaum yus niam yus txiv yuav noj ib pluag mov, lawv yeej hais tias seb yus cov me nyuam dua qhov twg lawm yuav tau los sawv daws kom los txhij es mam noj. Ho yog tus muaj hauj lwm los tsis tau los lawv yuav qees ib qho rau na, txoj kev sib hlub xwb na. Qhov tsiaj txhu tua no ces yog kev sib hlub xwb os, nws tsis yog hais tias tua es tseem yuav muaj cab kom tau ib co niag mus. Os, yog tias tseem cab tau ib co mus thiab mas haj yam xav ua rau na, kuv hais ncaj os. Nws cab coj mus yeej noob rau pem ntuj ces lwm hnub ces yus mus txog ces yus niam yus txiv rov qab faib tsiaj faib txhu rau yus xwb ces yus tu xwb. Nws tsis yog li ntawd os. Tus tsiaj tuag los yeej kawg muab noj tag, kawg lwj tag, ua av tag, tus neeg tuag los tib yam nkaus li ntawd. Mas sawv daws txhob muab xav rau qhov ntawd na mog. Yus nco ntsoov hais tias yus hlub yus niam yus txiv, yus niam yus txiv thiaj hlub yus. Es koj niam koj txiv yug koj, koj twb ho tsis hlub, koj tsis npaj hais tias lwm hnub lawv yuav tuag lawm, tsis muaj lawv yuav plhis na, lawv yuav tuag ces yog ntawd ces yuav tau rau siab yus lub neej kom lwm hnub luag tej kwv tej tij tej tij tej viv lawv muaj ub muaj no rau los kuv tsis muaj hlob los kuv yuav muaj yau rau thiab. Ua li ntawd mog. Yuav kom hais tias cab tau ib co niag mus ces cab tsis laib, los yog koj khwv tau ib pob nyiaj es yog li ntawd koj yuav nqa tau koj pob nyiaj mus tsis tau mog, tsis tau na. Tab sis yog koj muaj pob nyiaj lawm no ces yog li ntawd ces cov tub cov kiv lawv tsis muaj los no los lawv ho muab koj cov nyiaj ntawd rov qab coj los nta koj ces yog li ntawd ces kuj cau ib yam nkaus li lawv muaj lawm thiab. Ces luag tuaj saib no sis luag tuaj sis qhua sab nraud no luag tuaj ntsia kiag luag cov neeg paub tab na mas luag tuaj saib zoj yog sawv daws coj kev zoo lawm. Pluas noj pluas haus, muaj noj muaj haus, muaj rooj zaum, muaj rooj tham. Ces luag hais tias, yawg mas txom nyem tab sis yog cov me nyuam zoo lawm, khwv tau ua tau rooj noj rooj haus zoo. Tsim nyog lauj na. Ces qhov koob hmoov ces yog qhov no na, lawv hais tias zoo no ces yog ntawd ces koj ua dab tsi ces raws lub siab xav lawm xwb. Ho yog hais tias koj tsis rau siab koj lub neej, ces yog lawv tuaj txog lawv tias, o, yawg mas ua neej zoo, ces yog ib tug neeg paub tab, thaum yawg zoo li no li no tab sis nim no cov me nyuam tsis tsim txiaj ua dab tsi ua tsis ua tiag tiag ces yog li ntawd ces yawg luag tsis dhau yawg lub na, peb mus twb rooj tsis muaj nyob ne, mas peb ua neeg nyob mas kuv hais li no, koj twb khwv qhov zoo kawg mas teb chaws tseem thuam koj. Ho yog koj tsis khwv qhov zoo hlo li lauj no ces luag haj yam hais koj na. Luag yim hais koj phem ces yog li ntawd ces koj ua dab tsi yeej tsis raws li koj lub siab xav no. Ces kuv lam tham qhov me ntsis no ntau ntau ncauj laus lawm, ces lam tham qhov me ntsis phwj pub rau cov me tub me nyuam kom sawv daws ho khaws cov lus no coj mus mloog, coj mus siv. Kuv tsuas piav li kuv lub neej kuv ua los mus xwb na, kuv hais ncaj li ntawd. Ces luag tus muaj tshaj kuv mas luag tseem ua tau loj tshaj ntawd, tab sis mas peb cov neeg rau tiam tam sim no mas kuv hais ncaj tiag tiag mas sawv daws muab luab dej luab cawv ntaus zog me me lawm. Peb hauv mas tuaj mas kom nco tuaj, tab sis thaum rov qab mas kom yus nco rov qab thiab xwb os. Muaj ib txhiab mas rov mas tej tug niag ntub ntsuav los yog ib sab ko taw rau ib sab khau txaws na, nws zoo li ntawd mas qhov no mas sawv daws yuav tau tseg thiab na. Mas kuv hais rau cov uas sawv daws hais tias yuav tau pauv, yuav tau pauv na, mas peb sawv daws los mus tham lus no no mas nws tsis yog hais tias peb yuav thuam neeg, tab sis peb kho neeg xwb os na. Qhov twg yuav tsis zoo peb tau kho rau, tab sis sawv daws tej kev li kev cai peb yuav tau txhob tso tseg. Tam sim no yog cov nyob rau ntuj qub qab, lawv tsis poob kiag na. Tam sim no cov neeg nyob rau Suav teb lawv tseem paub cov lus Hmoob zoo os. Ho cov uas nyob rau Nyab Laj teb los lawv yeej tseem paub lus Hmoob zoo na, cov nyob Nplog teb tib yam na. Tab sis cov tuaj txawv teb chaws, cov teb chaws muaj thaj thaj yeeb no ntag, cov me nyuam thaj tsam li 20 30 xyoo, thaj tsam li 50 xyoo xav, Hmoob ploj tas na, tej zaum Hmoob tsis muaj Hmoob lawm. Meskas teb rau Australia teb mus rau Fab Kis teb tej zaum tsis muaj Hmoob lawm, raws qhov kuv xav xwb lauj, 50 xyoo mas tej zaum tsis muaj lawm. Yuav cas muaj? Tam sim no peb cov me nyuam, cov me nyuam xeeb ntxwv tam tsis laij, niam pog thiab txiv yawg thiab me tub me nyuam nyob ua ke sib xu mus deb kawg nkaus na, mas kuv tham no rau nej sawv daws. Peb cov kev li kev cai Hmoob tseem muab tso pov tseg thiab ces ploj, tam sim no twb ploj lus los tsis ntev ntev no ces cov neeg uas txawj kev li kev cai Hmoob, cov ntawd yog cov uas phaum hlob uas tuaj txog ntua yug los yog yug Nplog teb Thaib teb tuaj xwb na. Ho cov tuaj yug tim no twb tsis paub lus Hmoob ua cas paub kev cai Hmoob ces nco ntsoov na mog. Ces kuv tsuas tham qhov me ntsis li no rau nej sawv daws xwb, yuav tau hais siab zog me me rau cov uas tus puav ua nom ua tswv es yuav los mus hais tias yuav muab tej no rhuav tshem pov tseg tsis pub tham tsis pub ua. Peb lub peb caug peb twb tab tsis tau ne, ces yog li ntawd yog tej no tseem muab tso pov tseg thiab ces haj yam. Ces kuv hais no rau nej sawv daws xwb es muab share kuv cov lus no coj mus kom txhua nrho rau sawv daws kom tau hnov tau pom tau paub, peb tau txhob tsum peb txoj kev li kev cai Hmoob na. Yus niam yus txiv nta tau yus tu tau yus loj hlob es yus tsis pom lawv tej txiaj ntsig. Peb qhov ua no tsis yog hais tias peb muaj muaj ua, tsis yog li ntawd os, tab sis yog kev sib hlub xwb na. Kuv noj su kuv xav kom kuv niam thiab kuv txiv noj su, txawm tuag lawm los yog koj tua tus tsiaj tus txhu noj koj twb yuav hu lawv hais tias kom los nrog yus noj. Xyov nws puas los tsis los, tab sis mas qhov ntawd yog qhov uas yus kom yus zoo siab na, yog yus lub siab tsis kheev ces yus xav hais li ntawd xwb. Nws yuav los, yog tseem los ib tug niag mas ntshe yus tseem poob plig tuag na. Ntawd na, ces kuv tsuas tham me ntsis li no rau nej sawv daws kom sawv daws ho tau tuav tau cov no coj mus muab share thiab sawv daws ho pab txhawb nqa kuv niam taub tes phwj pub rau kuv thiab nawb mog. Li ntawd xwb, muaj dab tsi mam li ho rov qab tham ntxiv, kuv lus ces tham li no xwb, kuv Ntsuab Txos na.